apaya nangruna ti bibibiyangam ka dagiti biyag ti kakabsa mo. Dimpay ma-check di biyag mo sa bagay kunana. No hammo mauawatan ta biyag mo agdamag kataka arubam ammo na amin. Na mo mauawatan ka no ta biyag mo agdamag kataka arubam ammo na amin. Agraman oras nga nag-CR ka, oras nga na kwa ammo na amin. Kahangka nga naragsak no ti bibiyangam ke biyag ti sabali ham mga bukod mo a pamilya bukod mo a biyag hamo mo ramrambakan. Kati kina Kristiyano tayo mariri-nada ka di. Uri sa din nga lugar. Adda ka di ragsak, adda ka di ragsak mo, adda ka di uri jibay panakilangan mo mariri-nada ka di nga sika Kristiyano ka. Naibunyag nga rod kanya tayo ni Kristo. Haanen nga umay ni Kristo nga maiyanak manen, rambakan tayo lang di pan nakayanak na niya, rambak dayjay. Haanen nga tumao nga umay manen magmag na nga mangibaga nga ag Kristiyano kayo, agbabawi kayo, agiinayat kayo, agpipinakawan kayo. Haan isugor dinabunyagan tayon, inawat tayon ti misyon na akasmay sa apadi, propeta Ken. Awan nga talaga Kristiyano ti nga simbaan. Arihan. Hindi nabunyagan tayo. Hanaya nga di ti misyon nga inawat tayo. Priest, prophet, and king. Kasi sino ti nangaramat na yan? Sino ti pangipanan na dayan? Awanan ni Kristo nga umay. Sino nakayawatan na dayta misyon? Sika Kristiyano. So agbalin ka propeta, agbalin ka nga ari, agbalin ka nga padi nga mangiwaragawag. Kita tagaputan na iyawat kanya tayo a Kristiyano, ulitin tayo, ramdam ba ng mundo na may Kristiyano? Sino ti ekspektaram ta kita taga sa bali a lugar haan a? Sino ti ekspektaram di ka arrobam haan a? Sino ti ekspektaram si kangarod? Adda mariri-nada a Kristiyano ka. Mariri-nada ka di nga adda nga si ka anak na ka ti Dios. Adda kinapakumbaba pan nakaawat panagkaykaysa, no adda nagkamali pakawanam. Kasaritam nga nasaya atap no agpintas di gimong yo. Wenno ti aramidang Kristiyano pay day tawanan a. Adaya kina Kristiyano nga kasjay. Amuyo ti kina Kristiyano tayo. Finally kunana, ti kina Kristiyano tayo. Haan nga dahi ti agkuy-kuy-yakoy. Nanamay nga panagbiag nga awanan ti sakit, awanan ti problema, awanan ti pakarikutan. Haan mga kasjay. Ni Kristo kunana, ti kina Kristiyano tayo adda kasingin na akros. Nadyamot nagrigat ti agbalin na Kristiyano apaya adda kasingin na akros. Anya kayat na nga sa unday ta cross, iti panagbiag tayo, addalat ta cross, kati sa ludsod, sakit, cross mo day ta. Urag saksakit ka, kayam ti agayat, urag saksakit ka. Adda problema ti pamilya, kayam nga ti agayat, urag adda problema ti pamilya. Adda mangirurumangking ka, adda manglip-lipot king ka, maituloy mo ti agayat, uray no addalat ta manglip-lipot king ka. Kayam nga ibiyaglat ta ti kina Kristiyanom uray adda nakabitin adakkel a cross dayjay nga rod ti meaning na. Isu nga dagiti cross tayo no daddo maakas Kristiyano ta nakabitin nga rod naganti ama anak cross nga rod dayjay na imaldit kanya tayo ngem adda kabulon na a cross. Ketikarit na kanya tayo nga mangibiyag kabailam ka di nga ited mission mo uray adda cross ti biyag mo. Di nga ron ti pang testingan na, di ti pang subukan na kada tayo, no kabailan tayo ti agbiag akas Kristiyano, uray pa no kas ano kadakkel ti cross ti biag tayo, tano daduman ka, no adda cross ti biag tayon ka, ayaw ko nang magmahal. Nauma akon jak kayaten. Nadda panubok ti biag tayon ka, awanan, agrebelde tayo kini Apo Diyosen, anya mo daytoy, nagkarkararagak met, nagtaytay-tingak met, 20 pesos lang amin. Magsakit pa inakam ko din baga niya po padi nga 50. Haan nga siyang nangibaga. Agtaytay tingak met. Nakimismisa akmat. Apay nga ikanak di problema. Day tangar ti pakakitaan no Kristiyano ka. Haan nga ti kina-Kristiyano ko. Day high-pick ti kinaragsak tayo kada celebration tayo. Into nagproblema ka. Sino ka? Marinada Kristiyano ka. Magipgipit ka ti kwarta. No managparabor ka dati tata magipit ka ti kwarta kayam pa iti agparabor wenno imimot ka.
Ada nang traidor kanyam, nyaman nga klase ti kinatraidor. Pamilyam, kakabagyam, katrabahuam, pagserserbyam. Kayam nga ibiyaglat na di kinakristiyanom uray, amom nga adda kuminkinit king ka. Laki taan niya. Saludsod naman takaabay mo, hoy, kristyano ka ko naman. Mabuteng dang mangdamag. Mabuteng dang mangdamag. Wen, kakabsat, karit na, ti agbalin a kristyano, adda kasurot na cross, na imaldit king ka, haan a maikat dayta. Kinusyak ko mga nangimaldit, siyak ti nangimaldit ko man, no siyak ti ni Kristo ko ma. Imaldit ko, inramang kayo iti asosasyon. Siya ko man ang buo akti asosasyon niya. Asosasyon, dagiti, niya pangawag tayo kumadya asosasyon tayo. Dagiti man agkararag alalaki. Siya ko man ang buo, initiation, nakakamang kan. Hanga naragragsak nga tano, di inalam ka responsible nga membro, agtrabaho, agkarkararag nga urehan mo ibagbaga. Hanga tangakas dyan ni Kristo naragragsak mo, no, makita na dyan kina Kristiyano nga na imaldit king ka, agnamnam ay tilubong, gapuking ka. Agragragsak tilubong, gaputa ama adda panagayat king ka. Makaginawa dagiti tattao, gapuking ka. Kristiyano ka nga rod, nagladingit mga panunutan nga Kristiyano ka, tilubong agladladingit, marigrigatan, maparparigat, gapuking ka, nga lakabsat, Kristiyano ka, ibagam tabagim, Kristiyano ka, imulam ta panunot, Kristiyano ka, gaputan nararambakam, agragsak ka, Kristiyano ka. Di saludsod, ulitin tayo, ramdam ba nila? Kararag sa pasap kakabsat iti umadanin nga intay panangrambak ti itatao ni Apo Jesus, intay dawaten ti agtultuloy akaasiken panagayat na tapno agtalin na ed asilulukat dagiti puso tayo para kadagiti kakabsat tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo, ama denggem dagiti anak mo. Para ken Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno agtultuloy ko mga agbyagda ti kinapakumbaba, kinasanto, ken kinatudyo akas iti pagpatulad ti naindaklan nga ina, kumararagtay ti Apo. Para kadagiti opisyales ti sangalubungan, sapay kumata maipategda ti panagserbida kadagiti tattao nang runa kadagiti kasapulan, kumararagtay ti Apo. Para kadatayo amin anatipon-tipon iti lamisaan ti Apo, sapay kumata si sasagana ti puso, panunot ken kararwa tayo. Tapno maikari tayo ang mangawat iti bagi ken dara ni Apo Jesus, iti baet iti kinakapoy ken kinakapsot tayo. Kumararagtay ti Apo. Para kadagiti amin nga asawa a babae, nang runa dagiti biktima ti panakaabuso, tapno babaen ti panangsalwad ni Apo Jesus kadakwada, kanayon da kumaan at ibker ken naragsak iti baet dagiti adu a panubok iti biag, kumararagtay ti Apo. Para kadagiti pimusayen iti daytoy abiyag, tapno babaen ti panakikarkararag tayo kadakwada, makipagragsak da kuman ti pagaryan ti Diyos nga awan patinggana, kumararagtay ti Apo. Agulimak tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Ama denggem dagiti anak mo. Nailangitan nga ama dagito iti karkararag mi adupay ti adda ti puso
puso mi, ket ammo mi nga ipangag mo amin ida, dawatin mi dagitoy gapumatlaeng ken Kristo nga Apo mi. Idaton miken ka bungat lingling it mi Idaton miken ka bungat banbanug mi Wen idaton miken ka nanumunga sagsagot mi tawan sa bali amay datun mi aken ka apo amay kari Idaton miken ka unoy mi Idaton miken ka araraw mi Wen idaton miken ka asasugmi tawan sa bali amay datun mi aken ka apo amay kari Idaton miken ka puso mi Idaton miken ka daytoy biag mi Wen idaton miken ka amin amin mi tawan sa bali amay datun mi aken ka apo amay kari Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Gloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, insungsong mo daytoy a sakripisyo, tapno iso, tinapalungduan na panagdaydayaw mikan ka, aramidem kumangarod tadalusan na dagiti nakem mi, ket yasideg na kamken ka, tapno mapodnuan minto, arambakan ti panakaipasngay ti mangisalakan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. sa kumami Itag-ayo dagita puspuso yo. dadanos tagay niya Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ya maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu nga impadto dagiti amin a propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimot Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan. Sana impatuldo idi nga addan. Ket timot laeng anak mo ti mangipaay. Ada kami agraragsak kami amang pasangbay. Iti misteryo ti innapan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam. Ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday.
Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken dagat no, iti pakay daydayawa. Sana iti kangatwa, Madaydayaw ti umay, iti dagan ti Apo. Hosana, Hosana, iti kangatwa. Pudnoon ay Apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispi sinasa na inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa may yawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panabuhan, inakaminsalatan, manupot isang alubungan, inakaminsalatan, manupot isang alubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parairayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Hinday umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amangigada sa dilangit, manaydayaw kuma, tinagan mo, tumpeng kuma, ti pagariang matumpal kuma, tinakem mo, dito'y dagata sa dilangit, when dito'y dagata sa dilangit. Idem kadakang iyadaw ito'y ikanen miti, patinayon nga aldaw patawain dagiti basbasulmi, akas men pamakawan mi. Iti basul dagiti nakabasul kada kami, dinakamen baybayan no manugot, iti suliso ken isalakan akan, iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukam tituray ti panakabalin kindayaw ti aganayon na dinto agsarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul, inubong kasya na kami. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul,
Kakabsat adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga may kakanyak, nunti may sala nga sa mapaimbag tontoy kararo. O Apo Jesus, maika, dito'y puso kang naet ka. Ikutan to'y biyak kukin kararwa, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabae maladay to'y numo. Tapnuag serbi akasi pupudno, paginggat tungpal to'y biyag ko. Dati ayat mo, isu Apo ti biyag ko, eti asip, isu Apo ti kiret ko, eti bilin mo, isu Apo ti bagnos ko, agturong kinapudno. Dati ayat mo, isu Apo ti biyag ko, eti asip, isu Apo ti kiret ko, eti bilin mo, isu Apo ti bagnos ko, agturong kinapudno. Silaw maputoy panunod ko, pakirdem ka dito'y nakim ko. Yung napuday to'y kinakurapay ko, nagtalek ko ken ka itatun ko. Iyawat ko ken ka tiyamin ko, usarem ka dapo to'y adipen mo. Isurum ngagbiag itilinteg mo, kinagtalek laeng ken ka wapo. Dati ayat mo, isu Apo ti biyag ko, eti asip, isu Apo ti kiret ko, eti bilin mo, isu Apo ti bagnos ko, agturong kinapudno. Dati ayat mo, isu Apo ti biyag ko, eti asip, isu Apo ti kiret ko, eti bilin mo, isu Apo ti bagnos ko, agturong kinapudno. O Apo Jesus, maika, ito'y puso kang naet ka. Ikutam to'y biyak kukin kararwa,
iturong nagkadua po, tarabae maladay tuwino, apnuag serbiya kasipupuno, aging gatumpal tuy biag ko. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kada kaasi, taitdem ti kapyam kada kami, at inaraunam itinailangitan a parabor mo. Ipaay tapno ti yaay ti ayatem nga anak mo. Maikari kami asumabat ken kuana, di sumsumgad a puso mi itinadyosan nga ayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Kakabsat iti misa tayo into no malumno bigat ti rabii, alas 9 bento apo ti panangrambak tayo ti piyesta ti pannakaipas ngay. Addan tumadla ang misa ti 25 apo ti alas 8 ti bigat. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Nakiyaman tayo ti Diyos. Sagot simbaan miyanan mo, sabsabong nga nagpay dumaabanglo, babaen ti grasyam nagrusing nagtubo, rosa sa sinyal ti ayat mo, isot binitbit ni Juan Diego. Ladawang manay maldititilma, o naindaklan ngayna, sikatila dawan ti parokya, agyaman kami ken ka, latawang manay maldititilwa, unay naklan ngayna, sikatila dawan ti parokya, agyaman kami ken ka.